Ladies and gentlemen, are you ready? Happy birthday ma. Salamat sa Ginoo nga kaabutaan ning bidara. Inaot nga sa daghang pagkatuigan nga mo abot. Happy birthday. Hello, Nanay! Happy birthday, Nanay! Otrobe. Kanta si Nanay. Hi, Nanay. Happy birthday, Nanay. Didi. Uy, hindi. Happy birthday, Ma! Wish na ko sa imong birthday nga tagaan pa kag daghan pang tuig nga moabot sa imong kinabuhi. Og salamat kaayo sa imong pagpangga namo og sa imong mga apo. Salamat sa perming magbantay ni Ryle. Na happy birthday, Naynay. Kalangga ka namo, Naynay. Kamo ni Taytay. Asa naman to? Oh. Kamo ni Taytay. Maura to ma, happy birthday og hinaot punta nga taas pang mga katuigan nga moabot sa inyong kinabuhi o maura ni among giingon dili man mi showy sa among mga sana di mi showy nga makita nimo ang among mga pagpangga pero maura ni among giingon mga kawang among mga kalipay kung wala namong duha ni Papa sa imong tuiran. Happy birthday. I love you. Ingna. I love you. Di tagaag ice cream. I love you. I love you. Luma, happy birthday. Kung ipangayo sa Ginoo nga hinaot tagaan pagkag mga daghang mga katuigan nga maabot og salamat sa pagatiman sa akong anak nga bisag bugoy o kuan ambot unsay nani Ryle nga ganahan pug ka matiman niya. Salamat og sa ako pong mga abang mga anak po nga mo gyud gatiman. Salamat og happy birthday. Ma, happy birthday. Hinaoton ta nga napay daghan nga katuigan nga moabot kanimo para maka-celebrar pa ta og kadaghan o salamat kayo sa imuhang pagpangga isip o sa kainahan. Salamat. Happy 60th birthday, Ma! Wish na ko is happiness, no? Happiness o abundant blessing o of course good health po sa imuha. So this is a privilege also to say thank you for your love, for your care, and for the prayer. Labi na nga magsige mi og biyahe ni Jerel. I know nga gaampo jud ka nga safe ang among pag-travel. So again, maglipay lang kanunay. Happy birthday! Happy birthday, Nanay. I love you. Happy birthday, Ma. Salamat kay ikaw ang among nahimong inahan. Ug salamat usab sa Ginoo. Mikan kay gihatagan kag dugang katuigan alang sa imong kinabuhi. Naot nga magmalipayon ka ning imong kaadlawan kay kami isip imong mga anak malipayon usab diha kanimo ug makausap pa
happy birthday kanimo. Happy birthday, Nanay. I love you. Happy birthday, ma. Certified senior na gyud ka, ma. Ang wish na ko, ma, nga dagaan pagdaas sa kinabuhi, sa Ginoo, ma. Good health, na yung lawas gyud ni Papa, kalipay. Ug ko to, ma, kana ma magalipayon ka sa imong birthday. Once again, happy birthday, og we love you. Hi ma. Happy birthday. Happy na birthday mo pa. Happy 60th birthday, auntie. In behalf of Tonton, nga sobra ka maulawon. Amo wish para sa imo, punta na, daghan pang katuigan ang maabot sa imong kinabuhi, tagaan ka kanunay og kabaskog sa panglawas, ug labaw sa tanan, hatagan og katumanan ang tanan nimong gipangayo ug giampo. Mapasalamaton sabko isip partner ni Tonton sa imong pag-guide sa iyaha, nga nahimo siyang usa ka tawo nga maayo kay nakita sab nako nga nasunod niya or sa inyong mga anak ang kamaayo ninyong duha ni angkon. Unta na magmalipayon ka sa imong adlong natawhan. Hi ma, happy birthday. Happy 60th birthday. Salamat sa imong pagpangga sa amo nga mga igsuon. Kung amping mo kanunay ni Papa. Happy 60th birthday, ma. Ang ako lang diyong ampo na hatagan pa, muduan papa, o taas na kinabuhi, umayong panglawas. Salamat sa imong pagpangga sa amo, ngayon mong mga binaji, o sa amo, duha ni JR. Ang ako lang diyong masulti is, dili lang diyong tamubuwag sa panagatigong, aron magpabilin ang panalangin sa atong pamilya. Happy birthday, ma. Happy 60th birthday ma. Magpasalamaton ta sa Ginoo nga ihatagan tag mayong panglawas, yatiman ug matag-usa nato gidasig ta. Enjoy lang mo diya nga kaya ako dire nag-training diya sa kadato sa Ginoo. Ug usa pod pasalamaton ning mga anak nimo ma. Kung papa nga dili may mga human tungod sa inyong paghago sa trabaho. Naami kanunay nagasupport na amping mo diha. Salamat sa tanan. Happy birthday, ma. Una sa tanan, dako kaayo may pasalamat kay naabot ni dili ni namo maabot kung wala ang inyong pagsuporta ni Papa, despite nga daghan despite sa kalisod nga daghan mi nga magsuon pero gipa-eskwela jud mi ninyo. Dako kayo may pasalamat sa inyong pag-atiman nga labi na karon biskag nagtrabaho na mi, inandaman gihapon mi ninyo, ginaatiman nga walay pagpabor-pabor. Hinaot nga hatagan pa mo taas nga kinabuhi sa Ginoo ug baskog ka panglawas. I love you. Happy birthday, te. Ay ma, happy birthday. Salamat sa tanan and God bless you. Ay, maayong stop. Happy birthday. Naot kong tang hatagan kag hataas sa kinabuhi. Uban sa imong pamilya. Ug ingon man sa imong ginikanan. Edad na ba kong 81 years. Hindi pinatong ta nga dili ka malimot sa pagpangga sa imong ginahan. Kay dili ra ba ta mataw sa kalibutan ug wa pa ta alimaha o hinagong ta nga hatagan kag kabaskog sa lawas sa umaabot imong birthday uban sa imong pamilya. Hinagong ta bubuan ug dugang grasya ang inyong pagpuyo. Salamat. Hi Inse, happy 60th birthday. Naot nga kanang natagan tagkabaskog sa kalawasan. Always good health. Mura ginay atong sa pana mo nay atong importante sa kinabuhi ang atong kabaskog sa kalawasan. Bahalag wala tay kwarta, at least baskog taglawas. Mo nay akong message nimo si kay nahibaw man ko nga naagyo ka permi sa Ginoo og hinaot nga hatagan pa kag
30 years mahimutan kag 90 years ka nining kalibutan. Naot nga sa imong birthday magmalipayon ka. Daghang salamat inse sa imong pagkamaguwang nako. Ako kog respeto sa imo. I love you, se. Happy birthday. Happy birthday, se. Sa kanang hinaot ko sa imong ika-60 nga tagaan pa kag taas nga kinabuhi o more blessings sa imong pamilya o hinaot nga happy ka sa imong birthday. Then kung unsa may mga kuan sa imo o sa atong pamilya, so nasulbad naman, nabalik na nga happy na ang atong pamilya. Then kana lang, more birthdays to come, si happy birthday. Si happy birthday. Senior na gyud kasi mahinaot ko si nga daghan ba mga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi o sa tibok nimong pamilya. Once again, happy birthday, si. Okay ba, Joy? Happy birthday si. Happy birthday. Hinaot unta nga daghan pang mga tuig nga moabot sa imong kinabuhi uban sa imong pamilya. God bless. Sa imong 60 puhon. Hinaot nga tagaan pag daghang katuigan nga ihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kanunay kita magpasalamat matag minuto, matag oras o kauban sa atong pamilya. Mag-amping diya og tagaan pag kalig-ong kanunay sa panglawas. Salamat sa Ginoo. Padayon kitang mag-alagad kay ang Ginoo malipay gid. Kanatong tanan mag-uban sa kanunay kitang mapasalamaton kung sa may moabot o mga pagsulay laban lang kita sa hamon sa kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi nga gihatag kanato, labi na sa imo si dugang pang katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Mao gini atong kuan sa Ginoo nga napasalamaton ta. Tagaan gid og kusog sa matag adlaw uban sa atong pamilya, mga anak. Salamat sa Ginoo. Be happy family o kamong tanan diha. Malipayon mo kay na. Go. Hello C and happy 60th birthday, and I hope nga tagaan pa ka ni Lord og dugang kabaskog sa panglawas, anong pa makakita sa imong mga kaapuhan, and of course more blessings with your family. And my favorite verse, I will fear no evil, for you are with me, by Psalms 23 verse 4, nga tagaan ta ka nga pagtuo sa Ginoo, no, as your strength, no, with your family, kay para more pagyudagdag nga mahimo professional tanan ang imong mga anak. So that's it, and once again happy birthday. 68th birthday, say more birthdays to come.
Happy birthday, ma, and more birthdays to come. Happy 60th birthday, te. Hinaot nga malipayan lang ta pirmino, tas ilayo ta sa mga dautan. Tara gaan tao kuan pirming baskog nga lawas sa Ginoo. O padayon lang te, more birthdays to come. Salamat po dahil sa mga kuan, mga imbitaw sa hay pagkuhan mo sudas balay. Hi te, happy 60th birthday to you. Wish na ko sa inyo more blessings to come and God bless. Te, happy 60th birthday. God bless. Happy 60th birthday, Tinsi. Happy 60th birthday, Ray. More powers to come. Yung pangatag ko isa ka shark. Happy 60th birthday. More birthdays to come and God bless you. Ay te, birthday. Tigo ko nagig ka. Mag-ubo na mong lula, mag-ubrag kuhan. Kaning senior. Birthday te. God bless. Hi, Sister Bibi. It's your special day. Cheers to another year older. And it is also a blessing that a year is added into your life. And I hope that your day is filled with all the things that make you happiest. Happy birthday! Happy birthday, Mads. Hinatunta nga tagaan pa ka sa Ginoo, daghan pang mga katuigan sa imong kinabuhi. Happy birthday. Happy birthday, Nay. Now, dagan pang katuigan mo sa imong kinabuhi. Happy birthday, Nay. Nay, happy birthday. God bless you. Hi, Nay. Happy birthday. Happy 60 years old. I love you, Nanay. Happy birthday, Nanay. I love you. Bye. Birthday, I hope na daghan pang mga tuig na moabot sa imo. Uban sa imong mga pamilya, mga anak. Ug maura to si, salamat. Happy birthday na lang sa inyong tanan. O sa Dro ha? Sige, ano? Si. Sa maglingi. O sa bahay sa ikaw mag-60 karong na parang pizza 20 o pizza 2. Hi te, happy 60th birthday to you. Wish I Happy 60 birthday. Ay, ito? Happy 60th birthday. God bless. No, joking! Happy birthday, Nanay! Happy 6 years old! Ay, 60! 60!